Quand le ciel est tombé. Il était une fois une belle fille pauvre qui habitait une petite montagne grise avec une belle fée méchante. Un jour, une loup est venue prononcer la malédiction suivante. Tu resteras avec les jambes comme les bras comme les jambes, et la tête comme un pied, jusqu'à ce que le ciel soit tombé. Pour combattre la malédiction, voici ce qui s'est passé. Quelques jours ont passé et la belle fée méchante a trouvé la pauvre fille dans son état. Elle était vraiment cruelle, alors elle a ri de voir la fille avec ses jambes comme ses bras comme ses jambes et sa tête comme un pied. Un berger en train de garder ses moutons a entendu le rire de la belle fée et il est venu voir le duel. Il était choqué de voir la fille maudite. Qu'est-ce qui s'est passé pour qu'elle ait un pied comme une tête? La fée a trouvé la situation drôle, alors elle lui a expliqué la malédiction du loup. Elle restera avec les jambes comme les bras comme les jambes, et une tête comme un pied, jusqu'à ce que le ciel soit tombé. Le berger a trouvé ça triste, car il a pensé que la pauvre fille était jolie même avec sa malédiction. Elle a réfléchi à comment il pourrait la sauver, mais il n'a pas trouvé de solution. Il ne pouvait pas penser avec les rires de la fée, alors, après avoir promis de retourner, il est parti chercher un miracle. Le berger a voyagé 6 jours et 6 nuits avec ses moutons. Il a écouté beaucoup d'histoires, mais il n'a pas trouvé une solution. Par chance, le 6e soir, il lui a rencontré une vieille femme dans un bar. Il a raconté l'histoire de la belle fille pauvre et sa malédiction, comme il était en train de chercher une solution pour la sauver et qu'il n'en avait pas trouvé une seule. La vieille femme a souri. « Je sais peut-être comment vous pouvez la sauver, » a-t-elle dit. « Vous avez dit qu'elle restera comme ça jusqu'à ce que le ciel soit tombé? » « Oui, » a dit le berger. « Alors, vous devez couper les cordes qui retiennent le ciel. » « Mais comment est-ce que je pourrais les couper? » Le berger était surpris. Il n'avait jamais entendu parler des cordes qui retiennent le ciel. « Vous devez trouver l'échelle d'or et grimper jusqu'aux étoiles où vous trouverez les cordes du ciel. Mais attention au gardien de l'échelle, il ne laisse pas tout le monde passer. Et tiens, prends ces ciseaux d'argent. Ce sont les seuls ciseaux qui peuvent couper les cordes du ciel. » Plusieurs fois, le berger a demandé plus d'informations, mais la femme ne pouvait pas en dire plus. Finalement, il l'a remercié de son aide et il est parti de trouver l'échelle d'or et son gardien. Il a cherché partout, dans les forêts et à la plage. Enfin, il est arrivé au pied d'une grande montagne blanche. Il a grimpé la montagne. Et au sommet, il a trouvé une échelle d'or. Mais au moment où il a commencé à grimper à l'échelle, un loup est venu et il a barré la rue du berger. C'était le même loup qui a prononcé la malédiction de la pauvre fille qui a maintenant sa tête comme un pied. Le loup a essayé de manger le berger, mais il a été distrait par les moutons du berger. Les moutons ont eu peur, alors ils se sont enfuis et le loup les a suivis. Tout seul, le berger a grimpé l'échelle d'or jusqu'aux étoiles. Là, il a trouvé les cordes qui retiennent le ciel. Il a pris les grands ciseaux d'argent que la vieille femme lui avait donnés et il a coupé les cordes du ciel. Le ciel est tombé avec des étoiles comme des gouttes de pluie.
Sur le sommet de la montagne d'à côté, le berger a vu une figure vague. Au début, la figure semblait avoir un pied comme une tête, mais avec chaque seconde, elle est devenue de plus en plus belle. Le berger a réalisé que c'était la belle fille pauvre qui l'a sauvée, et elle était heureuse. Il a placé l'échelle entre les deux sommets et il l'a retrouvée. La fille était trop heureuse d'être libérée de sa malédiction et ils se sont embrassés. Les deux sont tombés amoureux. De plus, les moutons du berger ont échappé au loup et ils sont revenus chez le berger. La belle fée méchante a disparu. Le couple est devenu riche grâce aux étoiles d'or qui sont tombées avec le ciel. Ils vécurent heureux jusqu'à la fin de temps.